Au tucake saka tale tiko ga ena bogi nikua meu kidavaki ira tiko na tacida. Me vaka ni da sa rogoca saka tiko, era dabe mai lewai keda tiko ena bogi vinaka nikua. Dua mada noda vakasausau. Tou dabe saka tiko na cauravou, na goneyalewa. Dabe sobu saka tiko na veilesilesi ni veiqaravi ena taba ni tabagone. Noda Mua na Ira, noda Viti ena siga vinaka nikua. Ena vukudra saka na ilesilesi ni Bose ko Viti, gone turaga na italatala, na iliuliu ni veivakalotutaki. Ena vukudra saka na veitacini ni vakaitalatala, gone turaga na italatala qase. Ena vuku i keimami taucoko, tubutubu turaga, tubutubu marama, era na tuakamuni, tacimuni. Keimami sa kidavaki kemudou saka tale tiko ga ena bula vinaka kei na bula marau. Keimami sa kidavaki kemudou ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni rawa ni da mai duavata saka tiko ena mua ni macawa oqo. Ka keimami vakabauta, veika eso ni sa vakatavulici mai kina ena vuku ni vuli kaya ena vica na macawa sa oti. Ka keimami vakabauta ni na cava na mua ni macawa oqo. Sa dua na irairai vou. Sa dua na gauna vou. Veivakatakilai kina na Kalou kei na nomudou bula. Ka vakauasivi na kena vakalesui tale tu ni lakolako ena loma ni nomudou bula ni veimatavuvale vakaturaga. Sa noda masu, dou na kalougata tiko. Lagi donu tiko na noda mai duavata saka tiko ena vica na siga ena loma ni tikotiko ni veivakarautaki oqo. Ni kakua ni raici keimami vakatani. Vei keda na tabagone, nuitaka ni na duatani na noda rai. Tekivu ena bogi nikua, tu na irogorogo, eda sa dua vou ga ena vuku i Jisu Karisito. Dou kalougata saka tiko na taci keimami ena bogi vinaka nikua. Mamela, mamela. I went to Giyani. When I got there, they said to me, "Ah, Bhuti Solly, why usishiya thina kule ngoma?" I said, "Sing it for me." This is what they said. What? Wa famba na ina. Oh, wa famba na ina. Oh, wa famba na ina. Akukesa. Osa. Wa famba na ina. Oh, wa famba na ina. Oh, wa famba na ina. Akukesa. Akukesa Yesu. Akukesa Yesu. Xikwembu xa hina. Xikwembu xa hina. Akukesa Yesu. Akukesa. Akukesa Yesu. Xikwembu xa hina. Xikwembu xa hina. Akukesa Yesu. Akukesa. Now, 2 months ago, I went to Venda. They said to me, "Aye, aye. You need to sing it in Venda." This is what they said. Wo tshimbila na riṋe. Oh, wo tshimbila na riṋe. Oh, wo tshimbila na riṋe. Ri a livhuwa. Wo tshimbila na riṋe. Oh, wo tshimbila na riṋe. Tou na vakasausau levu vei ira na itabagone. Sega ni vakatakila na lewe kei na dra. Ia na Tamamudou ga sa tiko mai lomalagi. Nona veisau e dua na gone, dua na itabagone tu ga vei Jisu. Nona mai doudou me meke, se cava na ka me na mai tukuni yalotaka, e rawa duadua ga vei Jisu. Sega ni rawata Prime Minister, sega ni rawata e dua na president me veisautaka e dua na yalo. O Jisu ga. Rauti keda vinaka o Jisu ena veigauna kece. Sa rauti au na noqu Jisu. Vakarau tiko mai masu ga ni oti a sema sara mai na tokawaqa. O Jisu sega ni lakovi ira mai na tui, na vutuniyau, na rogo, na koroi, e sega. E lakovi ira mai o ira beci. E tekivu mai Peceliema. E dusia ni Kalou oqo, Kalou rawarawa vei ira na tamata rawarawa. E rauti keda vakavinaka. Se vanua cava o tu kina, se dravu ni bula cava o curuma, come to Jesus this evening. He will save you from your sin. Lako mai vei Jisu. Ke o nanuma ni o beci, io iko na ka lagilagi, na ka naba dua ena mata i Jisu. Ena bogi edaidai, ena macawa oqo, lako ga mai vua. Lako ga mai vua. Lako ga mai vei Jisu na wekaqu. Vei kemuni na itabagone, ke o nanuma ni o sa biligi, ni ko dau beci, io Jisu e lako mai vei ira na beci. How? Khotso. You are here, my brother. Oh, God bless you, man. Thank you for coming. Na itukutuku vinaka na macawa oqo, sa rauti au ga na noqu Jisu. Ulutaga lekaleka, ia ulutaga titobu. Ulutaga katakata e rauti ira na itabagone. Rauti keda e Viti. Rauti vuravura. Baleta na gauna eda curuma, draki eda sotava, sa rauti keda vakavinaka o Jisu Karisito. Dua tale mada na noda vakasausau vei ira na itabagone ena bogi nikua. Da vakasausau, vakasausau. Da vakasausau tiko. Veika sa mai cakava vei ira na itabagone oqo ena bogi nikua. Dua na noda vakasausau levu vei ira. Ena Mai, mai taciqu. Mai. Mai taciqu. Mai. Dua na ka noqu rogoca toka, noqu vakaraica tiko, noqu vaqara tu na vakacegu. Taciqu, vaqara tiko na vakacegu. Macava nomu vaqara tu mai qori na vakacegu? Na ka vakavuravura, na tavako, na marijuana, na gunu, na glue. Sega ni solia rawa ga o koya vei au na vakacegu. Rogoca. Vakacegu iko rawa ni solia vei au. Rogoca au, rogoca au taciqu. Na tavako ko tovolea qori, ko tubutaki cake iko qori maliwa lala. Tau i vei? Tau ga i ra. Vuravura. Na bia ko iko vagunuva tu qori, caca wiriwiri tu qori, lala na ketemu, me yaco i vei? Yaco i vale, i vuravura. Na ka kece o vakacakava tu qori, vuravura kece. Ko na vakacegu iko vakarara tu qori. Qo. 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 Sa rauti iko ga o nomu Jisu. A donu. Naka. Na taciqu. Sotava na vakacegu. Au mai via vakavinavinaka ki vua na Kalou ko Tamada, ena nona loloma vei keda kece kece sara. Ni a solia na Luvena dua. Vakarau tiko mai. Tabacakacaka o Namoli, Junior MYF. Io, tiko Namoli, tarava sara mai. Valenilotu Peceli, tabacakacaka o Yavi. Sere na marau. Sere. Jisu sa sereki. Io, da sere vei Jisu ni sa sereki keda. Kakua vakadua ni sogota na gusuda se sogota na yaloda vei Jisu. Dra ga ni Lami sa serauni keda, sereki keda. Rauti keda vakavinaka na Jisu qo. A levu na cawiri kei na cacawiwi ni tabagone ni gauna vou eda sa curuma. Ia eda vakavinavinaka ni o Jisu sa mai cawiri oti tale ga e vuravura. A mai solia na bula o Jisu. Da sere. Da sere na marau ni da sa sereki ka vakabulai. Kakua ni cegu oca na seretaka na yaca i Jisu. Tusanaka na yacana ni sa i koya ga e kauta mai na taucoko ni bula. Sega ni tabu ni o vakasausau se kaila. Sega ni tabu ni o vakacaucau. Sega ni tabu ni o vakatutusa vua. Lako mai vei Jisu na wekaqu ena bogi nikua. Vei kemuni o ni sema tiko mai na live stream, na veiyasai vuravura. Era vunau tiko vei kemuni na itabagone. Era vakarautaki tiko mera lesu ki vale. Era sa tukuna tiko vei keda, Jisu, na noqu Jisu. Sa rauti iko vakavinaka na Jisu ena gauna kece ga. Vakarau tiko mai tabacakacaka o Namoli. Ni oti ya tarava sara mai valenilotu o Peceli, tabacakacaka o Yavi. Sega tale ni dua ena sereki keda. Sereki keda duadua ga o Jisu. Nona vosa e tukuna, sa sereki kemudou na Luvena, dou na sereki vakaidina. Da kakua ni sakitaka noda kaukauwa vakaitabagone. Eda na oca, eda na sega, eda na saiva mai. Ia ni da lako vei Jisu, eda na dua kina na ka ena mata ni tamata, ena mata ni Kalou. Noda dua na ka e tu ga vei Jisu. Ena ka sa cakava oti vei keda mai Kalivari e Kolikoca, ena kauveilatai. Lako mai vua ena bogi nikua. Karua ni bogi ni veivakalotutaki. Eda sureti ga meda lako mai vei Jisu. Sega ni sureti me lako mai vua na italatala se vakatawa. Sega ni sureti mo lako mai na lotu. Sureti ga na bogi nikua mo lako mai vei Jisu. Tauri koya me nomu Turaga, nomu Kalou, ka nomu iVakabula. Dua na vakasausau levu. Sa vakauti tiko yani na vakanuinui vinaka vua na minisita na wasewase o Lautoka. Vinaka vakalevu na veiqaravi levu kei na nomuni vakalesilesi. Vakabauti tiko ni sa bera ni dua tale na tabana e cakava oqo. Kemudou sa liu tiko e Viti, sa vagolei tiko nomudou veiqaravi vei ira na itabagone me ra kila na cava na vakatamani, na vakatinani ena veivanua duidui era bula kina. Say, my hands are the hands of God. They cannot be paralyzed. Say, my eyes, they are the eyes of God. They cannot be blind. Say, my whole body is the temple of God. It cannot go down. It cannot go down. It cannot go down. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. Let me say, my hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. Io, emeni. Vinaka Jisu. Vinaka Jisu. Era sa yaco ki vale na gone. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu nomuni cakacaka mana. Vinaka vakalevu Jisu. Noqu Jisu, sa noqu Jisu. Rauti keda vakavinaka na Jisu qo. E sega ni se rawa, e rawa, e rawa, rawa. E rawa. E rawa. Yo, we are blessed this evening. Thank you, Jesus, for the blessing. Blessing. The blessing from God. Listen. My hand is the hand of the Lord. My body the temple of God. My eyes cannot be blind. Never. Say, I cannot be down. My hands are the hands of the Lord. My body the temple of God. My eyes cannot be blind. Oh no. Say, I cannot be down. No. I'm a new creation. I overcome the world. My hands. Eda sa tamata vou. Sa da tucake vou. Dua na tucake vou ena bogi nikua. Io. Thank you, Jesus. Thank you for the cross. Thank you for the empty tomb. Thank you for the salvation brought to us this weekend. Thank you for the salvation. Thank you, Jesus. Jesus is enough. Jesus is enough. Rauti keda vakavinaka ko Jisu. Io, vinaka Jisu. Vinaka, vinaka Jisu. Na veisereki kei na veivakabulai.